Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. Namai kezingkeu zie 24 tingkum kum 2025, keu mai tingchu gu Zeme mangka i Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka ndu railangbe tew ze Orissa State ge tingsia zai tingrui ka'nchibe ge mina hangna penai keringbe ze ga kai di zai mina hangriak seruk che sena sone du kieme kahezam de lei ze sa lei. Zai chirunmak che tingsia zai tingrui ka'nchibe ge dukan ki zai heki ramme 600 sone du kie ze gui nsia zai tew nsia tuan di de lei ze cheu zai chirunmak che North East Assam State, Dima Hasao District, Laisong area ning ge du kelua kecham kechambe bam ge ziemmai ge tingsia zai tingrui ka'nchibe gene heki tew nsia ndibe ngka ramme ze du misongga ze seuwang de lei. Zai chirunmak che heki tew ka'nsiabe runne mak che mâ helei ramme ze du misongga ze tew ka'nsia de lei. Zai ziemmai ge Dima Hasao District alia Laisong area ge tingsia zai tingrui ka'nchibe hi ze hegî nchat kena pi hi ge ze tingsia zai tingrui nchi kesang zai chirunmak che kesak ze du ngkeu ngki kesang ze ngkeu de lei. Zai chauchau gu ram ge gu ze tingsia zai tingrui ze lau gu meibe ze chuna rie kechangbe mâ du chichang mak ta kane leuse du i chichangbe riâ ze i seuchangbe riâ ze aibe Zeme mangka gene haimena ze chitau gai de lei. Zai chirunmak che kepei lu ge heki tew ka'nsiabe ramme zane Dima Hasao District ge Disaster Management Committeeme du ze chichang gai leune i rabe de lei. Pelam zane aibe ramme ze penui ne ning tinggeu ze pi ra kanangbe ziegene heki tew ka'nsiabe ramme zane Dima Hasao District ge Disaster Management Committeeme du ze chitau gai leune i ntew gu lei kacheube aibe Zeme mangka gene chitau gai de lei. Transport Departmentme ne chunage hingde kahechibe lupat gai kakadai de lei ze kacheu de lei. Chunane traffic policeme mobile gene photo lu lu ze gari poine bike ramme teibe ramme gu ze challan ze katew dau lak gu lei ze kacheu de lei. Zai penui ne gari teime ramme ne hingde ze peu mak zai hingde tew pang ze penui gu challan katew ra lei dezai na du penui taige 1869 gu device ze bam ra hangge nang gu lei ze sa lei. Zai chunane tingtie gum ze mobile gene photo lu lu ze challan ze katew dau lak gu de lei ze kacheu de lei. Uttar Pradesh State ge High Courtme ne hesam ram gai ze spa ge hesui nsam lu ze mepum lam ge mâta kesiabe tew gaibe du ze human trafficking hangge lu gai dau lak lei ze kacheu de lei. Uttar Pradesh State ge High Courtme ne sa ze chunage spa ge bam lu ze mi ne du hesui hezua gai ze hesui nsam gai ze mepum lam ge mâta kesiabe tewbe ze ngaudau mei nung ne chipat meibe ze human trafficking hangge lu gai mak gu lei ze kacheu de lei. Pe gu section kecham kechambe genane aize human trafficking hangge du changdau duibe kau lei kane leuse du aizane hesui nsam ze mâta tewbe be ziegene human trafficking hangge lu gai mak gu lei ze Uttar Pradesh State gu High Courtme ne sa de lei. Chunage NASAme ne sa ze Taj Mahal ki sone du dibe kau tingchu lei acheu ramme nung ne kedei lei acheu ramme be ze chunage kedei pum talampi aibe asteroid ze chunage wangkeu ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai aibe zi ze NASAme ne nta kaibe ze 2014 TN17 pe zi ze nta kai de lei ze cheu ze aize kunta kakat lungki ge kilometer 77,282 ka'nchibe gene wangkeu ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai aize NASAme ne sa ze kedei pum du zane deitau ra hangge chunage pakak zane deulau ze lamui lei ze cheu kane leuse du mau mak ketew ze kecheîne leuse du kedei pum du ze tew mau gai lei dezai nane misongga ze mâ merua ramme kesiabe ze ngaudau de lei ze kacheu de lei. Kedeireige bomb sialangbe parmanu bomb, atom bomb set sekui zai chirunmak ze atom bomb kekiebe kedei pum ge kiekeu gaibe ge ziemmename hangge kesiabe gum ze aibe du deitau lei dezai nane kesiabe ze ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai aize kedei pum taige wangkeu nalang rabe hi zene kezingkeu zie 26 mai hegî kunta 5 ze nchat 4 hi ge ze kedei pum taige ze wang nalang gu lei ze sa lei. Indiaram kedei ge turambe ki zai samrambe ki dilangbe Supreme Court gu judge tew ze bamme kau mina hang mengeume ne North East Manipur State ge peting ketiebe gene zat kena ngki menai Kukime kakge keleu ze kebuak ze bambe lam ge ze Manipur State ge visit tew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze Manipur State ge visit tew gai lu ze Manipur State ze mai kat maka mai kat kane develop kau state ze chang sing gu lei ze kacheu de lei. Uttar Pradesh State ge BJP workers kau ne pename mina hangchumme du ze penui keringbe ze tew ngga ni zai chirumak ze penau du du pe gu gimi ne kapei de lei ze kacheu de lei. Zai chibe BJP workers ne telu ze SSP du rang gai ze i ne haimena ze tewchat kam de lei ze rang gai de lei ze cheu ze aize Uttar Pradesh State Saharanpur gu case lei ze kacheu de lei. Zai pepeu tai ge ze license bambe kau, gimi poine pistol ze bambe kau lei ze cheu ze chibe ne pe kibaume zai pename menai penau du ze gimi ne kap kau lei ze kacheu de lei. Pename hangchumme ne penui keringbe ze kakai di zai penau ze du chunage hereu ze hezam ze hereuki ge lamui lei ze sa lei. Kantabe lam ge IPL cricket ze chunage nta chu ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai aize IPL nta chu ze opening ceremony hige ze Indiaram kedei ge actor actressme kedi kedime mena kekieme wang gai zai chirumak ze Shah Rukh Khan ze du chige wangchang gai de lei ze kacheu de lei. Railangbe match ge ze Bengalurume ne dui de lei ze kacheu lei. America kedei gu President Donald Trump ne Sunita Williams du ze all over salary pei ra hangge sapat gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze America kedei gu President Donald Trump ne Sunita Williams hangge all over salary 81 lakhs pei rabe ze aine duane cham du cham kesang re lei. Pa ne mata tew gaibe hut gene kane leus du pechu ze all over salary 81 lakhs plus 1,22,000 pei ra hangge du sa gai de lei ze kacheu de lei. NASAme lam gene aigumbe all over salary ze madau ge du pei mak ku lei ze cheu kane leus du America kedei gu President ne pei ra hangge sa gai de lei ze sa lei. Zai chirumak ze Sunita Williams kacheube pui ze hezie teset ne hangge hekeume tat kau da kane leus du pa ze hekeu ge hekeu sekui ze hezie kereu ze medai ne bam gai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane chize tat chang lu ze wang dai rabe hige zai wang dai ra suage penui gu chibe capsule ge ze mâ misongga ze kakeleube ramme zai chirumak ze mâ misongga ze mâ merua ramme nsang ta dibe ramme bambibe ziegene chige hezie teset ne hangge bam lu ze keu sekui sone du tie ze hekeu ge bam gai de lei ze kacheu de lei. Tingkum kum medai peirei ze tat te lei Sushant Singh Rajput pa keringbe ngga gai dibe ze zai chunage pechu ze slow poison hereu siabe du pei mak zai chirumak ze pe guang hekil lu ze pa keringbe ze du tewkanggabe kau mak zai chirumak ze pe karunne pechu tewchat ra hangge mimi gene pechu ze sa kakecheube du mak lei ze CBI gu report gene kahechibe ze chipat de lei ze kacheu de lei. Mai kezingkeu zi 24, tingkum kum 2025 keu mai tingchu gu ziemme mangkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ze video like tew gai, subscribe tew gai, ze share tew gai ra hangge kiam gai ze lamui lei. Pi gai ze ngking gai nim lei ze tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.